Халӑхсем хушшинчи туслӑха аталантарас тӗллевпе канмалли кунсенче Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта чӑвашсемпе нимӗҫсен туслӑх уявӗ иртрӗ. Уяв хаклӑ хӑнисем Вӑрмар районӗн администраци пуҫлӑхӗ Александр Тихонов, культура министрӗн ҫумӗ Иван Архипов, Вӑрмар ентешлӗхӗн ертӳҫи Юрий Филиппов, Чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши, нимӗҫ ҫыравҫи Кай Элерс тата унӑн мӑшӑрӗ Федерика Элерс, Чӑваш ентешлӗхӗсен ертӳҫи Юрий Зорин, Вӑтам Энӗш предприяти ертӳҫи Петр Крылов тата ыттисем те чи малтанах шкул историйӗпе тата музей экспоначӗсемпе паллашрӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш наци тӗпелӗнчи апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхрӗҫ тата Вӑрмар районӗн тӗпелӗн хӑйне евӗрлӗхне сӑнарӗҫ. Пирӗн тӑрӑхри чӑвашсем кашни уяв тӗлне хуплу пӗҫереҫҫӗ. Хуплу эп астӑвасса манӑн атте-анне, асанне чӑх какайӗнчен пӗҫернӗ е хур какайӗнчен. Вӗсене пысӑккӑн тураса чуста ӑшне чикнӗ. Ҫӗрулми яман унта, сухан янӑ. Так, сухан янӑ, лавр ҫулҫи, хура пӑрӑҫ. Ҫавӑн пек кӑмакара пӗҫерсе кӑларнӑ. Ҫӗнӗ Кинчер шкулӗнче концерт пынӑ май культура институчӗн доценчӗ Зинаида Воронова чӑваш тумӗпе паллаштарчӗ. Тури, Анат енчи, Анатри тата ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсем мӗн авалтан тӑхӑннӑ ҫи-пуҫ мӗне пӗлтернине каласа пачӗ. Унсӑр пуҫне хӑнасене чаплӑ парнесемпе тивӗҫтерчӗҫ. Медаль, кӗнеке, кӑҫатӑ тата ырӑ кӑмӑл. Ҫакна пула хӑнасем ташша памасӑр чӑтаймарӗҫ. Кай Элерс нимӗҫ писателӗ вун-вун ҫул каялла Чӑваш Ене килсе Юхма Мишшипе паллашнӑ. Историре пӗр пек ятсене курсан чӑваш писателӗпе пӗрле ӗҫлесе нимӗҫле Аттила тата Кримкилте эпоссене ҫырса кӑларнӑ. Ҫавна май паянхи кун вӑл кӗнекесене Ҫӗнӗ Кинчер халӑхне чӑвашла тата вырӑсла варианчӗсене парнелерӗ. Это же не первый раз, что я здесь, но мы сначала были вместе в 92 году. Здесь встретились с Михаилом домой. И тогда я узнал, что у вас здесь живут чуваши. До этого я, я это не знал. Представляете? Россия большая, много народов, что там чуваши, татары, татары. Об этом много, мало, мало, мало знаем. Сейчас знаем. Ҫакӑн йышши уявсене ирттерни хавхалантарса малалла аталанма май парать. Ҫӗнӗ Кинчер уявне йӗркелеме Вӑтам Энӗш предприяти ертӳҫи Петр Крылов самаях пулӑшнӑ. Кашни ялта ҫавӑн пек пултаруллӑ та, маттур та хастар ҫын пулнӑ пулсан пирӗн чӑваш ялӗсем нихҫан та пӗтмеҫҫӗ. Пирӗн чӑваш шкулӗсем нихҫан та хупӑнмаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш чӗлхи малалла, чӑваш, чӑваш чӗлхи, чӑваш культури, чӑваш йӑли-йӗркисем малалла аталанса пыраҫҫӗ. Ҫак мероприятине ирттермен те эпир пирӗн давно пулнӑ ӗмӗт вӑл. Пирӗн ялта, пирӗн ял вӑл питӗ пысӑк историллӗ ял. Пирӗн ялтан пилӗк ял уйрӑлса тухнӑ. Ӗнтӗ пирӗн панчи историксем тӗпченӗ тӑрӑх пирӗн ял ӗнтӗ вӑл 700 ҫул тултарать кӑҫал. Ҫак мероприяти ӗнтӗ вӑл ҫак 700 ҫулпа связанный мероприяти. Вот. Пирӗн тӑрӑха кунта нимӗҫсем интереслеҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ. Пирӗн историксем тӗпчеҫҫӗ. Халӑхсем хушшинчи туслӑха малалла та ҫакӑн пекех аталантарасчӗ. Мӗншӗн тесен халӑхсем хутшӑнура пулсан кашни хӑйӗн валли ҫӗнӗлӗх тупма пултарать. Кӑларӑм валли Инна Гаврилова тата Владимир Васильев.